Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Fidèles auditeurs de Radio Maria, bonsoir. L'Église célèbre aujourd'hui la fête de tous les saints, la fête de Toussaint. Et je m'en vais ce soir vous proposer un thème sur le culte des morts. La parole de Dieu se trouve dans le deuxième livre de Maccabées, chapitre 12, versets 39 à 45, qui dit : « C'est une sainte et pieuse pensée de prier pour les morts afin qu'ils soient délivrés de leurs péchés. » Bayaya ya luzolo, bubu yayi l'Église na ntoto ya mvimba ke na kucélébrer fête ya basantu nyonso. Bubu yayi ke le 1er novembre, fête ya bantu ya kufwa ve, kasi fête ya bayina me nunga, me kota déjà na paradis. E mu ke vanda kintwadi na beno samu na émission ya beto Nos amis du purgatoire, na kilumbu ya bubu yayi ya Toussaint. C'est le 2 novembre que l'Église prie spécialement pour tous les fidèles défunts. Et la piété des fidèles a consacré ce mois de novembre aux défunts, priant pour le soulagement des âmes du purgatoire. Ce mois des âmes du purgatoire, le mois de novembre, ranimera le souvenir de nos chers disparus et notre communion avec eux. Il stimulera notre aide en leur faveur et nous encouragera à une vie plus conforme à la volonté de Dieu qui nous a créés pour le ciel. Bayaya, mutindu mu me kuzonza yawu, bubu yayi fête ya basantu nyonso. Na bayina beto me zaba ke na bankumbu na calendrier, na bayina beto me zaba ve, bubu yayi kele matanga ya bawu. Et la spiritualité des âmes du purgatoire ou le culte des morts est bâtie sur trois piliers fondamentaux qui sont les Saintes Écritures, la doctrine de l'Église et la tradition de l'Église. En parlant des Saintes Écritures, je vous propose quelques références bibliques que je ne vais pas commenter, mais juste vous les proposer pour votre recherche personnelle. 2 Maccabées, chapitre 12, versets 39 à 45. 2 Maccabées, chapitre 12, versets 39 à 45. Matthieu 12, verset 32, où on parle du péché contre l'Esprit Saint. Matthieu 5, versets 25 à 26, où il s'agit de s'accorder avec son adversaire avant d'arriver chez le juge. 1 Corinthiens chapitre 3, versets 12 à 15, qui parle de l'œuvre de chacun qui sera purifiée par le feu. Dans 1 Corinthiens chapitre 15, verset 29, il s'agit du baptême pour les morts. Dans 1 Pierre chapitre 3, versets 19 à 20, 1 Pierre chapitre 3, versets 19 à 20, le Christ est allé prêcher aux esprits en prison. Dans Matthieu 17, verset 27, on parle de la loi de la rétribution. Bayaya, bambala mingi, bayina ke sambilaka na ba église ya nkaka ke yufulaka beto, samu na inki beto ke sambidilaka bantu ya kufwa. Beto ke sambila ve bantu ya kufwa, mais beto ke sambidilaka bawu. E ba ke zonzaka na beto ti ya ke na fondement biblique ve, ya ke création ya l'Église catholique. Muntu me sala musambu samu na bampangi yina me kufwa. Na kati ya Bible, beto ke tala ve mot ya purgatoire. Kasi ba référence biblique yayi me kupesa ke na kulakisa beto ti na kati ya mambu yina ni purgatoire ba ke na kuzonzila, ata ba me utiliser mot ya purgatoire ve. E ya ke mambu ya ntama yina beto ke na kuretrouver na kati ya ba Saintes Écritures, na Bible. Parce que bambala mingi ba ke zonza na beto, beto pesa ba verset biblique yina ke na kulakisa ti la prière pour les âmes du purgatoire, ya ke mambu ya beto ve, kasi mambu ya Nzambi. Ba passage biblique yawu yina me pesa en parlant des Saintes Écritures. Et lorsque nous passons au deuxième pilier, qui parle de la doctrine de l'Église, enseignement ya l'Église sur ce sujet, le culte des trépassés. L'Église nous demande de croire qu'il existe un purgatoire où sont retenues les âmes de ceux qui, étant morts sans péché mortel, ont encore une partie de leur peine temporelle, c'est-à-dire la peine due au péché, à acquitter. Deuxièmement, qu'en purgatoire, les âmes souffrent de la privation temporaire de la vision béatifique, ce qu'on appelle la peine du dam, et d'autres peines douloureuses, la peine des sens. Que les souffrances des âmes du purgatoire, quant à la durée et à l'intensité, selon la dette temporelle qu'il reste à chacun à payer ou à acquitter, que leurs peines peuvent être abrégées et adoucies par les prières et les suffrages en faveur de ces âmes. La doctrine de l'Église, ni enseignement ya l'Église, yina ba ke bokila les pères de l'Église, les docteurs de l'Église, ni bawu ke na kupesa beto enseignement yina, la doctrine de l'Église, et beto en tant que catholique, beto fwana kundima yawu samu ti ya ke dogme. Dogme ke inki? Ya ke vérité yina l'Église ke na kupesa beto, beto fwana kundima yawu. Ata beto ke na kucomprendre yawu ve, mais beto ke ndima yawu. La doctrine de l'Église. L'Église ke na kuzonza na beto ti purgatoire ikele boloko yina bilunzi ya bayina me kufwa vandaka na masumu, ba kufutaka ve bamfuka ya masumu yina, ba ke kutala mpasi kuna samu na kufuta bamfuka ya masumu yina. Ya zole, na boloko ya purgatoire, bilunzi ke talaka mpasi ya kulutila na yina ba ke talaka ve Nzambi, ba ke ntete ve na muswa ya kutala Nzambi. E ba ke na kutala mpe mpasi ya masumu yina ba salaka na nzutu. Donc, na yina ba ke na kutala ve Nzambi, c'est la peine du dam. E masumu yina bwisaka bawu, samu na masumu yina bwisaka bawu nzutu, on parle de la peine des sens. Bampasi ya bilunzi ya purgatoire kele ve mutindu mosi na bawu nyonso, na durée, na intensité, degré ya mpasi, na ntangu yina ba ke lutisa na kati ya boloko yina, ya kele ve mutindu mosi na bilunzi nyonso. Kilunzi na kilunzi ke na ya yandi mfuka yina yandi ke futa. E durée ya yandi na kati ya boloko yina ke dépendre na masumu yina yandi salaka. Enfin, bampasi ya bilunzi ya purgatoire lenda kuvanda nkufi, kana bayina ke ntete moyo ke na kunata bawu na musambu. Ya ke zola kulakisa importance ya Musambu samu na bilunzi ya purgatoire. Musambu yina beto ke salaka samu na bampangi yina me kufwa, ya kele ya mpamba ve. Kana beto ke ya kulunga na meso ya Nzambi, Nzambi ke zaba kundima ya misambu yina samu na kubasisa bampangi ya beto na boloko. Beto salaka émission awa yina beto vandi zonza ti beto fwana kuvanda ya kukubama avant beto sambila samu na bampangi. Nge lenda intercéder ve samu na mpangi, kana nge mosi nge ke ve en harmonie na muntu yina nge ke na kwenda kulombila samu na bampangi ya nkaka. Bayaya, beto ke lomba nzimbu na ya Ghislain avant beto continuer émission ya beto. Ici le ciel pour leurs offenses retient les pauvres trépassés. Oh, dans nos cruelles souffrances serons-nous toujours délaissés ? Nos yeux de pleurs se sont lassés, les pleurs n'éteignent point ces flammes. Amis chéris des temps passés, amis chéris des temps passés, oh, secourez nos pauvres âmes, oh, secourez, oh, secourez nos pauvres âmes. Chers frères et sœurs, après ce coussin musical, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire, au cours de laquelle nous parlons du culte des trépassés en ce jour de la fête de Toussaint. Le deuxième pilier que je vous propose, c'est la tradition de l'Église. La tradition de l'Église, pardon, le troisième pilier, parce qu'il y a les Saintes Écritures, la doctrine de l'Église et enfin la tradition de l'Église. Les écrits des pères et des docteurs de l'Église abondent en passages qui témoignent de la foi au purgatoire et du recours à la prière pour les morts. Nous commençons avec Tertullien, en l'an 155 et 222. Nous offrons des sacrifices pour les défunts au jour anniversaire de leur mort, écrit Tertullien. Cela signifie qu'il croyait en l'importance de la prière pour les âmes du purgatoire. Saint Athanase d'Alexandrie, 295 à 373, écrit : Les âmes souffrantes sentent le parfum de nos prières et du sacrifice que l'on offre pour elles, de sorte qu'elles sont grandement consolées et s'envolent plus tôt vers le ciel. Et saint Jean Chrysostome, 344 à 407, écrit : Nous faisons des largesses aux pauvres pour nos morts. Dieu l'a voulu ainsi pour nous obliger à nous entraider mutuellement. Bayaya, na troisième pilier yayi, la tradition de l'Église, yina l'Église ke na habitude ya kusalaka samu na mambu ya bilunzi ya purgatoire. Tertullien ke na kuzonza ti beto ke pesa makabu samu na bayina kufwaka. Beto zimbana ve kilumbu ya anniversaire ya lufwa ya bawu. Ya ke rappeler beto ti beto vanda na mpangi yina Nzambi bokilaka na kilumbu yina. Si beto ke zimbana bawu bilumbu ya nkaka, ne serait-ce que ce jour-là, beto bambuka moyo ti mpangi ya beto bikaka luzingu ya ntoto yayi na kilumbu yina, beto fwana kunata yandi na musambu, kukabula, kujeûner samu na yandi. Saint Athanase ke na kuzonza ti bilunzi ya purgatoire ke talaka kilengi na ntangu yina beto ke sambilaka samu na bawu. E ba ke zabaka nani ke na kusambila samu na bawu. Ya ke consoler bawu na kati ya bampasi ya bawu. Saint Jean Chrysostome ke na kuzonza ti: Nous faisons des largesses aux pauvres pour nos morts. Dieu l'a voulu ainsi pour nous obliger à nous entraider mutuellement. Yandi ke na kuzonza ti, beto fwana kukabula, kusala aumône, samu na bampangi ya beto yina kufwaka. Nzambi zolaka ti beto kupesa bawu maboko, samu na yina ba ke bokilaka la communion des saints. Ni lien yina kele na kati-kati ya beto muntu ke tete moyo awa na ntoto, na bawu muntu ke na kutala mpasi ya purgatoire, na bayina me kununga, me kota imeni na inzo ya Tata. Yina ni ba trois piliers yina l'Église ke na kuproposer beto, samu na yina ba ke bokilaka le culte des morts. Le culte des morts, ya ke kusalamaka mutindu mingi, ba façon mingi na kati-kati ya beto en fonction de la religion. Mais beto, beto ke na kati ya l'Église catholique, et beto fwana kulanda yina l'Église ke na kulakisa beto. Le culte des morts, ya ke na kuzonza ve ti beto fwana kuadorer bayina kufwaka, kasi rôle ya beto ni kunata bawu na musambu, kusambila samu na bawu. Pourquoi prier pour les morts ? C'est une question qui revient souvent de la part de nos frères non catholiques. Pourquoi prier pour les morts ? Et en tant que catholiques, nous devons être capables de répondre à cette question. Dans la communion des saints, il y a ce lien d'amour qui unit les vivants, les défunts et les saints du ciel. Quand on parle des défunts ici, dans la communion des saints, on fait allusion aux âmes du purgatoire, pas à tous les défunts, parce que si une âme se retrouve en enfer, elle ne fait plus partie de la communion des saints. Il s'agit ici des âmes qui sont en période de transition, de purification, pas de celles qui sont tombées en enfer. Ce lien d'amour a été voulu par le Seigneur pour toutes ses créatures, pour tous les hommes. Dieu a voulu que tous les hommes soient sauvés. Mais ni beto mosi, na mutindu beto ke utiliser liberté yina yandi pesaka beto, beto ke na kusola nzila ya yimbi yina ke na kunata beto na enfer. Kasi Nzambi na luzolo ya yandi salaka ti beto nyonso na manima ya lufwa beto kwenda na paradis. Dieu nous a créés pour l'éternité et il veut qu'après notre passage sur terre, nous entrions dans l'éternité avec lui. Pour que cela soit possible, il a permis que ceux qui sont déjà au ciel intercèdent pour ceux qui sont encore en marche. Ni beto bayayi, bayina me kuma déjà na zulu, ba me kununga, ba sambila samu na beto. Et beto mpe beto ke sambila samu na bayina ke na kutala mpasi na boloko ya purgatoire. Ni yina ba ke bokilaka la communion des saints. Pour ceux qui se purifient en purgatoire, il a permis que les saints du ciel prient pour eux et les aident, tout comme nous qui sommes encore sur terre. Ya ke na kuzonza ti, bayina ke na boloko ya purgatoire, Nzambi me zola ti bayina me kununga, me kota déjà na paradis, ba sambila samu na bawu. Mutindu beto muntu ke tete na ntoto, beto fwana kusambila samu na bawu na kupesa bawu maboko. Donc, basantu ke sambila samu na bilunzi ya purgatoire, beto mpe muntu ke tete awa na ntoto, beto fwana kusambila samu na bawu. Nous pouvons par nos prières, nos sacrifices et surtout l'offrande de la messe aider ces âmes qui attendent la miséricorde de Dieu. Et Nzambi na luzolo ya yandi me lakisa beto yinki beto lenda kusala samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. Ni misambu yina beto ke sala, ba sacrifice yina beto ke sala, kundima mpasi, ku se priver na yina beto lenda kuzwa samu na bilunzi ya purgatoire. L'Afrique, un terreau fertile pour la prière en faveur des défunts. En Afrique, nous avons particulièrement conscience que nos prières aident beaucoup les âmes du purgatoire. En effet, dans nos cultures, nous sommes convaincus de l'intercession pour les personnes qui sont parties et du devoir de garder un lien avec elles. À partir de ces pratiques culturelles, éclairées par la lumière de l'Évangile, il nous est plus facile de comprendre l'importance de la prière pour les âmes du purgatoire. Bayaya, ba ke na kuzonza na beto ti, en tant que ndombi, beto ke croire facilement na luzingu na manima ya lufwa. Samu ti bakoko ya beto mpe vandaka na conviction yina ti na manima ya lufwa, luzingu ke kusukaka ve. Ni yau yina ba vandi garder contact na bayina tekilaka. Bakoko ya beto salaka yau. Mais na ntangu yayi, na yina évangile ke na kuéclairer beto, na kuzabisa beto yinki beto lenda kusala, yinki beto fwana kusala ve. Beto ke na kutala ti, beto en tant que ndombi, plus facilement beto ke convaincu que na manima ya luzingu ya ntoto yayi, luzingu ya nkaka ke na kuvingila beto, e bampangi ya beto yina me kufwa, ba ke na kuzinga. Ni yau yina beto fwana kugarder lien yina vandaka na bau na beto à travers misambu yina beto ke sala samu na bau. Bayaya, beto ke vutuka diaka na manima ya talatala samu na mwa nzimbu. Et si le ciel, pour leurs offenses, retient les pauvres trépassés, oh, dans nos cruelles souffrances, serons-nous toujours délaissés ? Nos yeux de pleurs se sont lassés, les pleurs n'éteignent point ces flammes. Amis chéris des temps passés, amis chéris des temps passés, oh, secourez nos pauvres âmes, oh, secourez, oh, secourez nos pauvres âmes. Matondo ya Ghislain samu na nzimbu ya nge, e beto ke kota na kitini ya tatu ya émission ya beto. Au terme de sa vie, l'âme demeure à jamais confirmée dans le bien ou dans le mal qu'elle a choisi, selon qu'il est écrit, je cite : « Où je te trouverai, c'est-à-dire à l'heure de la mort, avec la volonté ou fixée dans le péché ou repentante, là je te jugerai. » À ce jugement-là, il n'y a pas d'appel, car après la mort, la liberté de la volonté ne peut jamais revenir, cette liberté étant confirmée dans l'état où elle a été trouvée. Confer, Traité du purgatoire, page 33, de Catherine de Gênes, aux éditions de l'Emmanuel. Traité du purgatoire, page 33, Catherine de Gênes, éditions de l'Emmanuel. Yinki ya zola kuzonza? Nsuka ya luzingu ya beto, na ntangu ya lufwa, kilunzi ya beto ke confirmé na mambu ya mbote ou mambu ya yimbi yina yandi me kusola na ntangu yina muntu vandaka awa na ntoto. Où je te trouverai, c'est-à-dire à l'heure de la mort, là je te jugerai. Bayaya, beto fwana kubakula yinki phrase yayi ke zola kuzonza. Où je te trouverai, c'est-à-dire à l'heure de la mort, avec la volonté ou fixée dans le péché ou repentante, là je te jugerai. Sika yina mfundusu ya Nzambi ke kuzwa nge, ni kuna Nzambi ke fundisa nge. E na ntangu yango, nge ke vanda na tenue de service, c'est-à-dire que nge ke na kati ya bilanga ya Nzambi, ou nge ke vanda ve na kati ya bilanga ya Nzambi, nge ke vanda na kati ya masumu. Ni yina ke décider na sort ya nge na manima ya lufwa. Ou nge kele na Nzambi, ou nge kele ve na Nzambi. Où je te trouverai, là je te jugerai. Yandi ke kuta nge na kati ya inzo ya Nzambi. Yandi ke kuta nge na kati ya luzingu ya musambu. Ou yandi ke kuta nge na kati ya mavanga ya yimbi. Yaya, nkundi ya munu, kaka ni nge mosi muntu ke sola. Samu ti Nzambi ve muntu ke filisaka na purgatoire to na enfer. Mais ni kilunzi yandi mosi ke solaka nzila yina me fwana na yandi, en fonction ya luzingu yina muntu me kunata awa na ntoto. Na ntangu yina yandi ke kwisa, ba ke zonza na beto, il vient comme un voleur, il ne prévient pas. Mais na ntangu yina, est-ce que nge ke vanda en tenue de service, ou nge ke vanda na kati ya poto-poto ya masumu? Kaka ni nge mosi ke sola. Ba ke na kuzonza na beto na jugement yina, il n'y a pas d'appel. C'est-à-dire que ba me sala jugement, nge me kwenda na cour d'appel, ba tala diaka, kuna appel ikele ve. Jugement me kusalama, imeni. Kaka ni nge mosi ke sola nzila yina nge ke landa. Nge mosi muntu ke sola kisika yina nge ke vanda na manima ya lufwa ya nge. Bayaya, beto ke kota na témoignage ya bubu yayi. Pour instruire les hommes des souffrances qui les attendent au purgatoire, pour leur purification totale, le Seigneur a permis bien des révélations. À Naples, en Italie, était mort un enfant de 11 ans nommé Biagio. Il fut conduit au purgatoire et y vit les différents tourments correspondant aux diverses fautes. Il y vit plusieurs de ses parents et amis tourmentés selon les fautes qu'ils avaient commises. En l'apercevant, ces âmes le conjurèrent de réclamer pour elles les secours de leurs proches et de tous ceux qui les avaient aimés, promettant de les bénir et de les protéger s'ils leur appliquaient les mérites des œuvres que l'Église recommande, car ainsi elles verraient finir plus tôt leurs tourments. Le jeune enfant, après avoir vu tout cela, fut rendu à la vie, juste au moment où ses parents imploraient saint Bernardin pour lui. Il raconta tout avec tant de rectitude et de sûreté que tous furent convaincus de sa sincérité. Il apprit à chacun ce qu'il devait faire pour soulager ses défunts, si affligés dans leur purification. Tous s'empressèrent de lui obéir et le pays tout entier en conçut un nouveau motif de soulager les âmes du purgatoire. Na témoignage yayi ba ke na kuzonzila beto, mwana mosi ya 11 ans yina kufwaka. Nzambi me nata yandi na purgatoire, yandi me lakisa yandi bampasi nyonso yina bilunzi ke talaka na boloko yina ya purgatoire. Yandi me kubwabana mpe bantu ya dikanda ya yandi, na bandiku ya yandi, na bampasi yina ba vandi tala, Nzambi ke na kulakisa yandi ti mpasi yayi yandi ke na kutala samu na faute yayi to na disumu yayi yandi salaka. Na ntangu yina ba me kutala yandi, ba me kulomba na yandi, na ntangu yina yandi ke vutuka, samu ti mwana yango ke vumbukaka, yina nge ke na kukwenda zonza na makanda ya beto, na bandiku ya beto, bayina zolaka beto, ba kusadisa beto na misambu, na bamesse yina ba ke lomba samu na beto. E beto mpe na manima beto ke zaba kuprotéger bawu. Na ntangu yina, yandi me kutala nyonso yina, na manima yandi me vumbuka na lufwa. Samu ti Nzambi zolaka ti yandi kwenda kutala mpasi yina ke kuna, yandi kwisa mpe kuzonzila bampangi na nyonso yina yandi me kutala samu na conversion ya bawu. Kana Nzambi me kusala ti muntu me kufwa, me kuvumbuka diaka, ya ke vandaka ya mpamba ve, yandi ke vandaka na mission yina yandi ke kwisa kuremplir na bampangi. E beto mpe muntu ke na kuwa yandi, beto fwana kuviluka. Ni kuna, yandi ke na kuzabisa nyonso yina yandi me kutala na ntangu yina Nzambi nataka yandi na purgatoire. E yandi me kuzabisa na bayina nyonso vandaka kuna, yinki ba fwana kusala samu na kuéviter purgatoire, e na kubasisa bilunzi ya bamakanda ya bawu yina yandi talaka kuna. Bawu nyonso me kwikila na mambu yina yandi vandi zonza, e na bwala yango babantu mingi me vutuka na kusambila, samu ti ba me tala mwana yina me kufwa me vutuka. Yandi ke na kuzona nge ti koko ya nge un tel me zona munu ti mu zabisa nge, lombila yandi bamesse. Yandi ke na kupesa na bankumbu. E bayina vandaka kuna me kukwikila, e ba me soba bandiatulu ya bawu. Samu yandi me lakisa bawu, yandi me zonzila bawu mpasi yina yandi me kutala, yina bilunzi ke na kutala kuna na purgatoire. Bayaya, ya ke vandaka mpasi mingi. Kana beto vandaka na meso ya kutala bampasi ya purgatoire, luzingu ya beto zola changer. Beto ke tanga na balivre, beto ke wa na batémoignage, mais comme beto ke réaliser ve exactement souffrance, douleur yina, ni yawu yina, ntangu ya nkaka beto ke sambila, ntangu ya nkaka beto ke zimba na bawu. Mais bayina Nzambi me pesa meso ya kutala mpasi ya purgatoire, luzingu ya bawu ke changer ke. Samu ti nge lenda vanda ve na dévotion ya bilunzi ya purgatoire, ti kusambidilaka bantu ya kufwa, e nge mosi luzingu ya nge kuchanger ve. Si nge ke na kati ya suffrage, si nge ke na kati ya moligeon, si kini beto ke kuzwa ba enseignement sur la vie après la mort. Na beno muntu ke na kuwa ba enseignement yayi na radio. Kana luzingu ya beto me changer ve, cela veut dire que nous n'avons pas encore compris le sens de la dévotion pour les âmes du purgatoire. Kana beto ke ntete ya kukangama na bamambu ya beto ya yimbi, beto lenda kusambidila ve bampangi yina me kufwa. Bawu ba ke na nsatu ya misambu ya beto. Mais misambu ya beto na kumonter na Nzambi, beto fwana kuvanda en état de grâce. Beto salaka émission awa samu na yawu. La prière pour les défunts. Nge fwana kuvanda en état de grâce. Kana nge mosi ke na kuzinga na kati ya masumu, nge lenda kutelama ve na ntwala ya Nzambi na kulombila mpangi ya nge. Donc, conséquence ya ntete ya dévotion yina ya ba âmes du purgatoire, ni conversion ya beto mosi. Kana beto me ndima, beto me s'engager na kuvukisa bawu, beto fwana kutala ntete luzingu ya beto, ndiatulu ya beto. Bayaya, émission ya beto me kumanisa, bubu yayi le 1er novembre, fête ya ba saints, fête ya bantu ya kufwa ve. Ni mbasi le 2 novembre, yina l'église ke salaka commémoration des défunts. Ba ke rappeler beto ba souvenir ya bampangi ya beto yina kufwaka. E inki beto lenda kusala samu na yina ba ke bokilaka le culte des morts. Beto ke kwenda na ba cimetière, samu na kunettoyer, na kutula ba fleurs, na kusala eau bénite, ku allumer bougie, symbole ya lumière, samu na bilunzi yina, samu na kusambila. Mais beto ke kwenda ve na cimetière en tant que chrétien na kwenda mwangisa ba vin, na kulosa ba minzonzo, ba makazu, ba mambu ya nkaka. Beto ke ba catholique, beto fwana kulanda yina l'église ke na kulomba na beto na kusala. Matondo na beno nyonso me kuvanda kintwadi na munu na émission ya Nos amis du purgatoire. Au revoir et à vendredi prochain na thème ya nkaka yina mu ke sola samu na beno. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Que ton oreille se fasse attentive.